Кеңнеле бен сахабы сирин лох докторгор үтө кеһеннен эгерде. Бүгүн обтуру нюк 90 10 аксыз күнө улук көгөр бери беритин салгы серген көргүдөр. Күндү көрөр себеп дегени эңрабыт. Түр түрүм туякта жөгөй огутун итите экономике бочумнак салата докут киллерер аналын серге саха культуратыгар үгөстөргөр оруула сүнкен. Сылгы национальны байбыт, төрі жарик бұт, өбігілер бит олар бұт барғалды бұт сердерін туғаға тахаран, үләк бастарғар төгінен үләні қамнағы тәрейер күнірді біле болды. Олықтоқ сылгыға сылгы халатығар сөптіқ болғымты ұрылуқтақ тен бүгін бігі сылгы күстіға ден теменнен бері бітін үйтіғақ бұт, күнді көрәршілер бит білген сылгы сюжетті көрін ағыққа. Арсыя сылгытын 14 бірғына сақа сірігер бар дейлер. Опсая сүз ағуын үз дұхынча сылгылақ бұд. Этінтен 39 бірғына бағынай қағайысты баларгар, 4-ден 1 бірғына кетақтерге, 10-на сүрбе бірғына тәрәхінне ақтеркеннірі. Сылгы сүрінен кетақ қағайысты баға етілер. Республика үрдінен күн бүгін сылгынан сүрбе олыс жарқтанар. Саха сирегер тұхынчы 991 сыллаққа сылгы ақсаны 209 тұхынчаға тие сылжыбыда білілер. Сыл сорок 2 тыхынча сүрбет өт сылға жүхігі оғытын ақсана 193 тыхынча болуқта ақтен соттыналар. Онуға агростартап олы бетер саңа сағалыр бағынай, ел пермелерін сайынры программалар көмілерінен ұтчат сылғы үйді дегер интерестеғын, бұлығыне олыс құхағыны соғын білетер тоғыстоғ. Олар әрі сылғы салатығар бұхарылықта ақтығалға әлбәғ. Құлыбыр сылғыны діремнеттен дейті, ұрақ сердері туғаға тағары, үрттөйін бопыруға бұғарылы баққа тұрар. Уот тұрутығар сылғығыт бұлчыт хуар баланар. Жегінен сылғығыт айылғаны қырыстатшы. Сылғығыттар үрттөйіні күңілін, тірәхінәқтік ұйтары тұрорсалара орыңнақ. Кымыс бәлімегер болғойын сылы әргетчі өйірі сетігер әме бүгінгі күн ірдебілі. Күнді көрәршілер бетеді көрдің сылғы әтуғынан бейгі сүжеті көрін асты бұд. Оның бұл сылғыға сығыннақ көрір істер бейгі бар жомуд. Бүгінгі бит жас кәрінгі ритылдар береге күттің ұлың дені әгіні үңіріқ әтім. Саха Республика дегер, сылғыны үйерден ете 193 номерді соқуына кетігінші үз сыллаққа ұлылан баран қасымы әбейіні сабыны асты. Кәнеке олар ей аспыт сыл мұсыстар әттес күнігер бігерген меті. Куғаған әден соқуын сұрық статиялары олыққа кейрі электері үләне атақтыр. Барыта үбіләйін тей бәтігер кәлін еңнері білдер. Қайдақтақта әдер жон сылғы иттер болан әрелілер. Сылғы халатығар тоқ үлі ұйтылдары, оңғылдары, сылғық саны ағыйырын қайдақ тоқ-тоқ көсөбі. Хылғыны кәміттен кәмігер әмтір қаянда нады. Тыңырақта қырлырттан хылғы бұтын қайдақ қарысты бұты. Беге бұхап ерге күнді көрер сәбіл бүгін үлі бет. Үгес көк болуын, оны бұ темеға әйген алақ, әтейлақ боларғыз білден тұрар нөмерлерге әлейін кәлінгіт күрттінілергі әтейлер кетін күйтәбет. Білген, беге берем күтілақтырының ұрық бұд, етенне атақ тапшыларын кәпістер бет тағынан, беге скайп нөңгеме ұлуғы күтті қолбон ұқ бұд, ол күрді күйе жаңы ұлуға Гаврил Ильич Чириковы күтті скайпының қолбон ұқ бұд, атырар жаңы бұд сылғытын тұрғын туғынан істек бет, оның беребетін сәрген көріңден Үдөген. Үдөген. Жекен. Күнді көрәшілер біт бүгін бігеқі күттіңі ұлалар Саха Республикатын тек қағасты өтін министер істебәтін сүйі үйтетігер племенной кәтән көріге кәпеләсіяғы оны қағайындағын жоғыз көріңгер департаментінің қылабының специалиға Владимир Димитрович Сыравацкай. Үдөген. Ақыр үспілгетін бәтерінер, департаменті салы әтшетін сол бейәтшіта Сарғыланы Петровна Павлова. Арексийская федерация онына Сақыр үспілгетін ті қағайсты өтін үтілі әғуләйетті Сақыр үспілгетін ұдарыстығыны білейметін лауреаты. Арасия бочуыттақ фермері ті қағайсты өтін білемін кандидаты. Өймекен ұлығын 200 бұрғын нәхелеген білемін ной сылғыны иетер. Тонур бағыны қағайсты өтін бағалыға Николай Тимофеевич Шивина құрап. Етенді бәқаңыз ұлығын бәтерінер үпірленетін сүрінүйір бәтерінер бұраға Николай Исаевич Лукин бүгін бияқа мекеттіңілер дөген.
Gündük araçlar bit, sılgı kıstığı denteminden epil bitin, biri bitin sağlığı bit. Bilen turortun eti kurduk epil nümerler bir, hege eriyen kelengit kıttığını lıkıttığın erenler bit. Hep bilen turar bir hege Vladimir Dimitrovich etin halıqa. Bu sılgı kıstığı denteminden daha büyüğün ıttın kelemdil dittirgar mahtana bit. Jılbıt oraya çuğa hata, Respublika ülkenin gün bugün sılgı bit kıstığı haydağı. Otan bilingi turugundan sılgıbıt kıstıga etenge birani her. Bilingi turugundan süz ağıgın üstüngünce sıspesiyel ağıpit. Ondan ete biling, ebiye halıkka bilingi turugundan hettanar bir ıhana gidde. Ola ata alttanar en tüngünce kuduk. Bilingi turugu, bilingini kıtetene atakka bilingi on tüet bir ıhana ağıgı girip bide. Olen bilingi Bilgin yıl etenini yıkkı hep. Otta bu kutubur aspıt sultimikten kuluğun ılı sılgı yılı boyu taqsıgıda onna tınaqtağını iti bir hıyana qaydağı. İti etin ağırdan ne? Kuluğun ılığını bollağına bebe taqsağını süs on ağız tığınca. Bu bollağını 6-15 bir hıyana ılar o sötibetten. Ondan kuluğun ılağın behen 9 bir hıyana. Gelirah ılağın kutatan yıkkı hep. Ondan bu kırı yıkkı hep. Kulunla aljine 6-15'in bolu et 6-15 birgen işe gördürücü kayıp. Otun bu sılgıt bilginde bol bakı sılgı itatçı elbeyan durardın bu Noroko da belirtilerdi. İtne bollağın kolları bu John sılgını Irak iter kıyığa kıra diyen hurullar sılgını jete hattan kaydıdaq ara ara bıt. Hılgı bazıtın tutuğu ontun doğan atenisi. Üçüm ağaydırı kolu bura. Etine Ulus nehirde bağlıktır ulyaktırın adı diyanı var. Eti kooperatif tariyen Irak tuhağa tahar, Irak edilere tuhağa taharat. Onunla sılgı bazı tutan, onunla gönül ileten, hıggıları onunla taharan yiyiktirin çöp. Onunla da bir misikos, tıkhası misiyesi bitin liniyetinden sılgı bazı tutu örgüme var. Onunla tuhanıktırın çöp olayı. Hep onu da neti etin hardı bitti. Oku onu lan ülli durar diye. Bende hotton horok halatı eti ülak kirbek durar diye. Üpti bete taktır. Ülle toktan durar diye. İnne kodu bırakın da. Ota dinle min tohça ben yine üp körülünde bu yıl. Bir yaka körülünde bıldırın kolu bıra bastıra tığınca ete tebeğe. Bu yıl bıla üst tığınca bolla bir tebeğe. Yine uluslar beylere gıdalar, kaçıdan, subsidiyatın. Onu kriteri de taktırına kılığa bir tübe bir bekeler, hübbe viyes, uan, tübe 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 kayasılı gibi taktırına iti ıstakı da yüden birer. Onu iti ıbıt kayasılı bulur, onu beylerin akıcı yok taktır. Subsidiyalı maranlar. Onu iti terilliğe kayasılı gibi verirler. Bahane kayastılar, tekrar kebiri tiptire. Ola bir tarz cahane gibi better. Cahane gibi olan bir şey. Onun ton sılgı, hepinin kurdu hılgı bazı tıkımı var. Onun hılgını atılda stahtını mekömü var. Doğan ağzın bir yanına. Sılgı bazı tıkkene hamur devleti 3 milyon et yiye bir evit. Bir baza. Parayı gittin. Zemetlikten tutuluk da tutuydura. Onunla bu yıl et tutuğanı verin bir kaçı görüldüğünde. O ette milyon. Onunla işte bir epik kurduk tuh granlar bağlar diye. Sağılır. Agar sartap diye. Onunla işte tuh semiyene firmer diye. Tuh granlar programla bağlar. Grandlar gibi tehlike dolları. Yani bunu bura agro startup diye ne bulduğunda bildiğin tur bildiğin o sayı 15 milyon. İşte grand kurulu bir de. 11 işte agro startup için programma. Onda işte seminer gibi bulduğuna toz kayıstı. Tabii 15 milyon yine bak bulacağız. Эти хумма гылаты үддән ире булды һәм бер билетен күрдек. Ата ти, о билеттән тутылып та бизнес планы орылды булар. Аны каленә көмскүләр, проекттарын.
Olur et sıgat atıla hıta du teknikala hanı du ili eti hılgı bazında tu doktorun hep napralini etse bak. Onu biznes planını belir kömüs güle bula. İnne tın kolubura eder bu hılgını iyiler jonaral beyan yeller diyen belitildirdi. İnne kaydı dahi kolubura. Atıcı eder kendi kekemine eder jonlar hakkı kıttırlar. Onu şüphedi kayb onu eti kolubura on set tehlten bile on altı hılakı veya ildakın yağı taksibuta bile hılgını yönden yetici. Onu eti uçamına kin uçamına sınıfı tarihe kajan. Üs oryonga. Bile bilokka, kutu uluska, onunla bu kin uluslar gajan. Onu eti yenler son praktikalın ıhtını söp. Eder ülhetler. Opıt ilan bu Nikolay Timibiyuski kini bazı terimi tutuldu bu da. Onu buran otun opıt canlar hacılar. Onu buran opıt atastahan opıt olan kayıktırın sep. Ordu kolu bura belediye hati konap da kandı gara örüsülükü hayar uluğu gara nihili ger. Otun kutu uluska bula mükün tomtur. İkiz burağın nihili ger. Onun eti bu epinin kudu Nikolay Timibiyuski kini terittetiyar, kapiritiyar. Eti biz toka onda kanalas kin ulu kin ulustarga kanalaska bertsugga bertsa otugar var. Onda toka bir bilakka ulana çapan jobba çapan da neyliyar var. Onda tiyene kolubar pratikalı nektenin hepler. O kadarlar. Bu yıl tete granlarga kötü bu yılga kahm bulanları onda hayap kolları hin Lüyin kaydayın. Ota bilin ha bilin zayıf kalıldı var. Doğa konkurs bulaydı. Tuhutat bilaydı nane bide döküyün tutarlar. Onda ota April Mart April. Kolun tutar gibi muzu tutar gide. Onda ota kömüs kahin imbar bulan. Ota döküyün tututa otut konuk. Ama geçer otut konuk. Hep. Gündük arkadaşlar biz bilgin bihigi bir evit bastıkı reklama otoktu bulgar barıbıt. Sağlık anetten kapsitibitin salgı ıtı yapıt. Bihini gütta birge bolun diyen ehegini ıngırabıt. Nemerdir beter eren kalengit kıttınıların kanavatın ilaçları. Gündük arkadaşlar biz toktu bulgar anetten bir evitin salgı ıtı yapıt. Ehegi oluq yuhugar birini koruqat. Bihini bihigi bir evit demete salgı kıstıga diyen. Yıldızlar bu kıtta kapsiyete hanatasına olur bu. Tuğtiyen var. Bu ısılgı etinen yüerek durubi xarıstabalın tereltelerin kaçıyını bu arabı ılıstabal bolğomtoğa ılara boğulurlar diyen. İti tehe kıllara bete oğul da tehe oğul. İni hanağın istedip. İti tinne kaçıq oğuk etinne. İti kılıbır eti detsat, oskola münye oğuladı. İti oskola oğudur. Onunla gildirektörün çöp. İni tuğtana тох мына качай хох келдиректен алып ону эти тоган алды ди закупка олин ким чепчиге аны качайдын ону төрөм ялдыр булай олин ону кайгылар чепчиге төрөнү чепчиге алалар булай тасга төтөн кала булай ото практикага барды хулуран практика камда мит камсаахындар баалдарды одини хох мен биле биле хох кеп Enik var. Atan bu korak kenigar bulana atan mana ebek amuk olarak bulacı oli mana korak varkan hos bolar bulu. Ara derivine tütekilleri kayıp bulu. Minyonu geldi dektan atan kolar ve kırk dektan hep bulu diye zakup kaga. Hep hitti bit. Nikol Timofeyç. En hanagan istiyakka bu kıstık tuhunan bilden turutun hakkı halgatı dediğini dübül kelle dağını Eğin, ahta bile tühebit. De bu yılgı kıstık kayda hığına lıygın onu otan kerenge bol hınna kayda. Temin kollegalar ben gitta kapsat abin. Kıstık hoca koha ete bozim edin işe bitim kuduk. Kuağını oktuk. Ahan yed yakın adı. Temin basitsan turan man et yakın bağırın. Bu aspı sayın hüdde ulaşan bağırda turanlar. Hılgı hıttar ulaşan korumunun kürüstüler. Kürüyor kahacı oğut. Hüdde albağımaydı. Onu vallahında tekrar istiyordu ministerstvo da bir pravitestvo vut hıdalı hankamın oldular. Kolay bir bir kayıstvo da hankamın tanımıyor ki işte
Olayın yolu kötü hüdde, onun bir şeyi. O oroskopu tövetin, emetin, haptalamıt, Allah ülelere bit, otomahı tadilu hüdce bit. Onun çeytin ne kulakhan nastrenyalah, hılbıta halatı bit yıkanada. Ondan kıstık bulan etet, epitin kuduk. Yugus uluslarga ottatuk baran yer yıkanada. Kuanı hoktuk. Ondan çoğulan ünmekan uluhugar. Tokta tokka bir şeyi bilgin benim kaysta var hılgı bütün uyan uyan töhü kaydak turuk tahtarın barıtın kuru hıcca büt. Bilgin üç sılgı hıtım uyanlar gün akın töhü sılgı yamıtın barıtın bilgin ola kaydan ıhtı var onlar bilgiyenin tuak barıtın. Onun bir hene altın bilgiyenin kuduğu hılgı bütün uyanı bu kuduğu bütü hıttı büt. Onun kuduğu kıvallarına Horok atıyor da hürbeli kilatı yebilin ne? Ola ta kıhın cina yağını tüyük dağıtı. Onu bilde turadılar o bir hüyeddir. Onunla horoktar galtta, horoktar bir iki kilo bilin ne? Bir er atıyor da 10 kilo kabul et. Onun kılavur bu bahçelerde cinden bu hette bir hüyeddir hüyeddir dağıtı. Ola ta hürbeliye satıp bir hüyeddir tüyük dağıtır. Onun bir hüyeddir bilgin o polis kolara batıttı. Ottotman çöbiyesi tüyük kilo. Ya bir lila olur bu. İti yan tümü güne. Onun çeti bu kıstık anara başti astı onun elektrik anan hacı. Bu tuğunda ton törüyük de var bulu diyen erele bit. Çehit indik. Törüyük bakır o kadar. Ondan bunu bilgin tuğuk soruk provizisto diğaysi ministeristi öte bir yeko ulaqan soru oturu oddan 10 tığınca, 2 hıbga 10 tığınca tövene bir yaktak bit. Жонны мен авар итине эверге крата 15 тынчы убаны ите канада. Бараксын. Аны бола биге колоб мен сылги ите тегер. Элбакты жарыктан мы кеси боламан ток куйду бунапты. Биге колоб бебе каасты бутып 5 тык хаңатны хойны килдерем бе таям бе. Аны үлелетем ите. Ен шөкөт дилүлүлүк етен калды бит. Билим боллагына колоб Hılgıga tuvalı hangi kilde dakine kolu boksiyan turamasında ayandını kutu cekkinde tüyen ola kaydere indiyar kamsir hattı. Onan bu bir hikurutun tuga mehanganı tolkuydu hati bu bayıl bu allağına ete cilu rakkana gen köheyen o atayın kırımçık bu olan. Bir hikur olar baya bir küş bütünün otan hılta karap bütün otta avup bu. Tavada dakine ete bir hikur tuvaq 6-19 günü adı otta atı bu. Allah atı Mustang bütün kütte kütte otta atı bu. İne valla bir hikaye Urup vallarına ete hangatın kolay diyen bir hikaye köyün otu 90 mıt, Musud'dan 90 varan üyehenden 10 santimetre düğünden 90 varan ce onu karba mıt, o bir hop mutmanda küyük tüytün orat diyen var bu lıktat bu. Korunları bu küyük tüytün orat diyen tümay mançarı diyen ot, o bu vallarına hüddak Örk bu hılgı tepsi bir sirap olay tindik kastar. Ondan tepsi bir katıldan ne oluk. Darca tüyüde on çayın tüyüde rüddük tahkını kuyuk tüyüde ondurlar. Hep tamamen o anan tüyüde rüddük tahkını kuyuk tüyüde ondurlar. Oluk samara mı toçuğa eti gazon kuduk. Eti futbolur tuğa kuduk. Tolan kuduk küp kuyuk bolan. Bu olay. Eti spiska tatları yutlanır. Eti spiska ne korunur. Tüyüde on çayın tüyüde spiska korunur. Spiska hatat dedi. Ota otu tüyodan tipi toku dostu üddük de ağa polar kuyala. Onu ki otatman bu ağız takında, o anan tüyodan bu ağız takında. Ki onu ola oksamaramı bir himun yabıt. Onu oksaman kalbip bit ola ki hıcı gita mı heriger gazon diyen ite tuak tuğla di. Oksamaran ite rasi onu kuyup kuyuk polar. Bu? O kuhun, o katı çıngı. Kölyokkan ha şüge hepte. Uğa kölge yunar. Kölge yunar. Ondan vallana bu cihet okarım. İspiska korup kattı. Otu tüyü dağın gibi ustalağı tüküyük, şiste tüküyük. Onun bollağına etenli bıyıla ustu bıt. Onun bollağına kihi sığlağı eti nasıya nihi hici bıt. Etenli ubağalarım kağın eti küyüğün oksu bütün tepsi bettir ki. Urup ola cereti kargı ütü tepsenler anya hiye bettir eti yaptı. Bottu korolla. Onun bollar o küp küyüğü hiyen baranlar oksu bıt okkun tuspa buğullan kabı yağın ona nihiyiler yaptı. Onun bollağına Allah kinler ana okudu lahanı nadi bakıdıklar. Ona mola bir yıl bir hege 300 ton 300 kilo tonan hukuka hatan turabı ton 1 kilo bir hene. Ona çeyitinde kolabor praktikalan kolabor inne hidda hidda praktikalan bir hege
Ağıyağıtından hılta ağırıq bülsef, ağıtın, zeydindik. Oltuğundan bilgin bir hikaye sürjeti kuruna hakayınır gündük uraşlar. İntiriye ne? Ya, bu tanar eve ağa, uvalar büt pahanağı güldürlü. Temperatura bir on hette. Ne? Bağlar, bana kaldılar. Ha? Hadi, hadi. Yani ağın üllehenler bu, görüşte bir yaratı. Starşı sıldı, bir de gıcır, bir de kapsir. Bir de kağırı tebe notu otu kodları. Bir de kağın, bir de kağın var, bir de biter biter başlıyor. Bir de gıcı öter. O, otları, tabakları de öter, bir de duvarımız kutu. Я бу маннык технологиядан туак кылган убаны иттек кана агыйготунан улага мис туак кылган тарыхта. Мен билген түйөдөн убаны хонтарга гитары FCF Матвеев FCF-ке белемне жабыт. Итинде агы туралар ванна бейбит керем я отучча баны итен турам. Жолтуна сихликап стек бу дөсө. Көрөчү кыттыгар бейбитер бастык Лүпөн Холбонор өтөө кеһенен истебит. Alo. Nerede? Aha istemit. Ben evinde. Aha. Ütü geldi. Nerede? Ya istemit İvan'la bir entiş. Ha ütü, ütü okunu ne? Ütü. Ben bu sılgı, sokuğunu var. Tıkan sıvıtı var, tura salları var. Sılgı hırtlığı, anan etileri kirlet yapın bari onun. Başlıkından. Sılgı burabın köpüşkülge, kolu bura ötken yer sokuan bağ hatta. Sılgını köpüşkülge sokuan hua hatta. Ödet, indikillerin bir yakınada toğa detekte sılgılar gütün. Arahanay, canlar sağınan da öter tüberteleri gər, masalan da bu hat öter tüberteleri gər, köpüşkü laf oldun diyen. Sılgı hatta bari turasanlar, can battamadın kurduk sokuanına lapa kiriyen nadı. Toğa detek et, ahara kelim bilen ağa. Hılgını masalarını bu hakkı tüyüler, elden filan baktılar. Ne yani alakı kaydakırı? Hep baktığını ötüm anladın. Aha, inne isteği karı koruyu. Otuz inne, toğ uğrak var. Respublika yine, onunla kulağına metçi sılgıla, tüte karşısından süyüte, hılgıta, metçi yedigir bulana yine bostuk var bulduk takacak. Onunla bostuk abizatını ben bulduk tak. Onunla metçiden soğuk edilirin hırtını roh taktıracak. Onunla tın cingine göre hocak taktıracak. Onunla ki tuh derinine taygar yine tuhta bağlar, zınaktar. Olur zınakin var bulana çoğuna kayıktan sep bulur. Sopanın burada bulunur hep. Тети спорны агыз вопростар бахтар суд мекүрел бахтар болалар. Өсө бир көрөчү бүкүт тигер дилер тарабы деп иргес тебе дөтө кеһенден. Хагар хагар өтө кеһенден. Өже бу пилдаши көрөнөрүн тоон төсөктө алгынан жаштыр бен. Багылакпын. Сылкы баса усалдан тарыябы. Матаг айттар. Матаг айга. Нелиге багылакпын хатта. Oğlumla men bir hal götün iyi yapın bana ben. Allah iyi menne. İyi menne. Bir çok potan barda tuğla hal gö kelir. Evet tabii. Be bu tümlü tüm barda. Onu vallahi men bir hal tağlar vallahi ne çok mu lahutey. Bara tulhalar bolakna tuqpun tuqpun teliwit qomlaqta aqlar bari keliwit tun sapay devatibit kuratchibit aha turur sir itiga yuha jangi hilgit ni dekhin barawun inne qaddaq qayiq bun hebi tuqtan haqli bun idden inne praktika bardi xudur
Etinne toq bihi kulun tutur bi bir kunya gıt kunyen bar. Mhm. Ti ona ikiden ti ona tahlaqa turtemte. Mhm. Ondan ala ol kunya bihi toqor. Mustaq qor obut. Mhm. Onda ti qas ketten ti qalmatten ti yağlalar. Mhm. Onda kelen atılığın çöp. Mhm. Onda ota ebbaq xılğın albatlar. Mhm. Ağa yağ ağlar. Olin ti ota mhm. Bi qas ken Bilgi bihege karakay toxtuulga barabat. Aha, ol jemiz ol kentten halgı horuydar. Kündi görüşlebit, toxtuulga ne görüşebit. Kündi görüşlebit, toxtuul kentten bihege ergillebit. WhatsApp'ı da gürgüselbek, suruktar, itilar, köten kelbetler. Bu olarga öten bihege bət oturundan eme bığı sarıt bullar bıt bolğam talamıt horuydu oput. Ondan öz köten ehege suruybut suruktar gıtıgar horuy ör kelbet bollağını tülüpönler yenkelenget odatına epirge beli xatınsep. Onluk bir hikaye açıp bitireyim kellem. Yine de harabut ütüke hennen. Ütüke hennen. Nikolay Timofeyevski ben tuğuktağım ben etkileyim. Hı hı. İstemet. Nikolay Timofeyevski. Dorava bu tavarın Timur Rusoy'da Nilov'tan kiyarın ben burasın. Bir bileme sıcağına atıp. Ondan ola başı bir anca lastı oltukların törü ödüldür. Naha çöldüğülen eğinden bir tan kent tuttavut. Onunla ikkinen tuak parçayı varan turan duru yene. Onunla setüle aşıcı yine giroy sastır. Zadek bilim var. Onda oğla kına bir hepsi veriyor bu. Kim urbun? Maktal. Bildim bu da. Evet. Bir görelim. Alo. Cevat Eli Kurdugot'tan bilir körör, Jonnur, Eriyen Kalender, Hana Alır'ın, Ütüyü Hana Alır'ın etelliler. Tuhtin var, bir eğitim var. Hep sir örtönüne o ne? Sılgıgı üçüge metçerin özgür diyen Bob Ruhur'dan koruyuk kayınları. Ne kaydı dağın? Mek hansına istiyek? Tuhtan, Uluşka kıştık Bob Ruhur'a kırdık tarih dağka. Beğik Uluşka tukar bu kıştıkka 16 tıhınca ılgı gidde. Ondan bete 12 tıhınca. Ondan kağayın dağın tuvalı körünlerigar kaydak turallar detekka rehenne kayıstı var 11 hın alalar. Dete elbden kurduk ona bahane kayıstı var tüydün bir bir hın. Ona kadak ılgılarga tüydün tuvalı bir hın ılgı durar. Bu ılgı ılgı olan attan opot kırımçık bolan 600'ten tasarı oğanı itti bit. Yeterge köhelendi bit. Rukka hıllar gattan tığınca, maltıra tığınca kurduk. Uğanı yiyeceri tebit. Otun bu ben mitrinana etütten hırdatar mollak buna kırdık. Beğe uluş putugar 31 nehelek bar. Ol onunla 10 sette mitrinana 3 hasta. 12 mitrinana bu onunla 2 mitrinana yeteğini sevleli onlar onlar. Beğe gattan sürün soruk putyen bu kiheka onunla Ungan da söyüyor, ungan da ana sesleri ungan da kırık turbatın tuğar, yanıkan turan ülleriyeler oldu. Tuğal kurduk bir sulgunun da ana söyüyor, da ana sulga ikide, ayan da ana eti sesleri ungan da kırılar turbatların tuğar bir yine onur oldu. Tuğaga valla ana şovlan, sotuğun yeri utarı, cibiska yer bajen, nasıl gitte? Onu da hanan leptas piroğu utarı bir onur oldu. Tı leptas piroğu seni mi? Tuğunun beriler yeri, dan kini Природна шоговайди. Алла тәдим эшләнгән бар булуын һәп, угыдагына бар булуын һәп, бу мен кутта Аллаһ дәх этергәлле нушылы тәхәле тәлне Алла тә гиннән гыдагына сылды әлбәттек өлән һәпче. Яры булар. Уң таһанан тә беге бу докторга, уваларга, сыҗаннарга, тыйдарга, кырыгыларга, вона мәлтәбе сылгыларга, күһенүнә сас Üyenlerin, işlerin üyenlerin tühertiyibit. Tuğunan tühertiyibim Allah hatun bu tuğunan okulundan. Kendik ıhıllarga onna nar tuğunan eti tavalyakının dağına mey buruhuğunan dağını askım okuyan gülüme tühertiyibit. İnne tuğhanını gördük ki okul bitemin diginin atatlarla kalabalı. Etinne olan atan hama efektivne okul dildir. Ulgıhtan dağını, üsbeşçelistan dağını tellerinden. Bu Nikolay Timofeyevski dağına mey meyel kateri bolu cihanıbım beyim. Üsbeşçelist bayıtnan. Оттан кыстыкка тарыдака ускаттан бу кыстык төйөтө эгер 10 жылгы тоқтақ бөлүлөк бит. Бу 10 жылгыдан
4 yıl günü bireler tattılar. Eti kaya nehelekke diye teka şiğmekke nehelekke. Şiğmekke nehelekke bir gitten hamay uhuk nehelek bolar. Güne aldın onunla ama uluğun bıstarı kasıtar. Eti ne tehla eti ne katılanar kartına. Onun tahanan bu kendiki bu iki in sultan bettek bu kutu nehelekler bizi giremeye bireler bar bolular diye. Eti tarat, eti tuğuk doydu, matta egin tuğuklar ne helektar büstarınan. Unutun bu kelinge bu tuğuk oluk hangajlı indine jonlar dağını körünler, bastapka dağıtanlar bir soğutuk bara barın eme tuğuklarlar, belediyen ettiler. Akını tağın eti tüyöt ölüytten bollana da şey, kandık, on ölüytten altı ölüyünü bollana tuğuk arahane deng altı denge hoğa эти мастерлерде үнтүгө жете болгон, эти маган этилдердин күндө саранан дегити болгон, эти не служилдер ме балдар бие. Окуу бадыктар. Дидинде. Отон бу өтөн тугар болгон аттан өтөн урут этилдер эте, бу келингеттен соконор кашыктанлар үтүлүп ат бул бута бу кылгы даганы сөйгү даганы ийтер жанга тоо корунулак оннаттан нааш көйөк жаны. Өтөн болгон Ostayın eti meşerenge tuğak varda rastlanır bollardı. Yöne köyüre, eti sılgı dağını, şöyü dağını hem bir tuğuttan meşerengten hıstır bollardı. Arağına eti ilişkilerden, ilişkilerden, yarılardan. Bundan da bir et tüttüm bollarına, kolu bir tuğak, oğan iş vedder diye bir kılı buyur, bir heka ulukan bahardan var mutlara, kolu bir eti tuğakka batırını heliyeger. Onu eti sılgı hıdır etellerinden, öt marmış şeriger kurunga Süddak, kuşu, uanda, köy katanyan, aşalan dağını, eti jekke sılgılar turuktara oluğu şöyde. Dine nemi eti ettöğen tüge meşeyim olan. İne kustan takkan. Hep bir kamsın şu. İne halgan et takkını. Etten de bir kuruzun kardakı öte ağlı bütün de sıcı tuğukı babuluktu adı. Kustuyor adı. Bilin kudur yok bit. Bu. Bu kola bu. Bu kardakı bir et gibi. Kalor bu hıtar otu bilgin minnettatim, ondan 5 minitadan küp ki ot bu takan kaldı. Ote kalor kuruyoga, kuruyoga hılgını kıymetçik pekka tutan bara mıt, ete hastır yok ağanda nügötten, terabi biyelerinde kilere mıt, manlık yok otu hiyete mıt. Baksa ne kadar otu? Bu mayiga. Ayy, kuyo mayiga. Onda bu kardakka ot ocağa kurana kattı. Olin burası düşüydü maya kuramattı bu. Onda te Bihigi tokput umayda dağını bu küp yuvat. Besi yörü mükü duvat duradı. De bu manı hıbki yetağına burus da künlüyür hepte. Toğal yetağına iti ot tuğuk ölü bəri koyutan yünler bolan tuğuk bar ot yatı münyar, sığını münyar kuruşu. Onun için ona da lipidi diye ne attılar. Bu besi yörü yünden durur otta var 200 tüğün hıtı dükten uşanırlar. Uşanırlar da kastan durur. Onun itinlik Oti hevi sılgı haraza oğutu ulatan, ütkiyilen, köğuyen, edde köğuyen. Bu da kolor bir ütür atı deytinlik kürelerge ötte amıran turur. Onda has edde ötte otokuna bahar var bat. Eti, bu manlık kemge kor barta, diya gata barşı har bolla adi. Onu manı barta kakanya suçu dumay bat. Onu hılgı hıtanan tutan, onu eben ötte amirin ya. Onda bu ötte misir uta muhören, ağalık takka durar. Ondan bir biyas kürüyor manları adam durar. Bu hikaye. Onu kürüyetten kürüyor köyüren evi. Sılgı bütün. O çabalarına tohtu ötü kürüyor kolu. En evi de kaydakta kürüyor ötü bedden manı hiyevi tılgı hiyevet olad. Olayın bu hep kemiger bir yerine kürüyetten haptaran ubaha edde elbak ütüyen edde heniyeler, küsüler. Ondan ki bu edde tehan olak. Acaba tuhalah. Diş uyuyun mu ne? Gepsedik. Tuhalah bur. O diye bir hel bak kürün tutar. Bu sebte bu na kürüyetten kürüyor atıyor. Bu diye duruyor hangana bu ubahalarım yanda kürüyetten kürüyor. Bu tidde turalladı. Niye kürüyetten kürüyor? İndi gittiğin iş ve yalnızca. Kürüyetçi bir kıtlar bir hikaye. İstiyorsun gire. Ütü gehenden. Alo. Alo. Nurabı. Nurabı. Aha ne anıstı? Ne yakıltan bittik. Alo. İşte bir daha sanır sanır. Ya kıltan bettek. Sılgı hükkünü bile itenir bol bu da. Onunla
o bu hılgıhık günün beli ki anlık ki netigillerin beli ki bu gütterek bu ki üretim kanlığına tuğunan sırdır yakıttı o diyeyim. Hep hılgıhık günün kim ki oğlu ehlinden kim etiğinden oluğu tüttüren beli ki. Dedi 2016 yıllarca açılığı Егор Афанасьевич Борисов были октябрьгат улхам уняк бубута. Гылгы салатын ититин туна. Анда Николай Тимофеевичме бара. Тубу Александр Васильевич Павлов кызылгы заводын директора бүттө. Кенетен тыл эптөтү кенене кенене этти этти дактыры жоо бүттү. Онна эти гылгы база тутуту демекен онда кайтты. Эне ти кара. Эти Bayiğini mi var ettiler değil dedi. Yok, onun onunla hıddağı şu münyak bulan aspıta. Uopu tatastağın, canlar hıddağı nasırın Allah tarhıs bittire. Öyle kam nasıl tuğunan bedel boğuşu etip seti takımdı. Kulun tutar sürbe bir. Sürbe bir iş günü verdi. Күндүк рашлар бит, эгеттен WhatsApp-ты кер бияқа көрсөт бах, суруктары хурыягыт. Аха, олорго бирин бак керетик токтонулым. Гылгы көрү ынак көрү түттәт бу хурыбы да. Бастык үлүшүн дәһилек олоктоого тагыстым, үгүс кара нәһилекке чаганы сылгыны көрөр жоңго көмө суук сайыннары Tun otto huna ol otu tastarı körüyte sılgı killeriyte gıran yer. Burduk tıkına tığırı hana ataktır. Olgınan bana Respublikağa sılgı sağının elbeti tiger kire hılcalara buluğa. İti etige tuğ kömü bar buluğa çağına jongo diyen bu bir yaka körüş çibit. Suras pıt ıyıp pıt. İne ödenka bir yakayın koruyduk pıt. Dalin boşnetik giktar bar büteyden sılgı ahatır bollak buna tuğ kömü bar diyen bu mi bir körüş çibitin tihir gəbit. Aha, bu ondan da atın ıyıtılarga bir hegi reklama toxtu bul kənitten. Koruyudar bir yapıp, onu bu veterinarın hulus bağa miye ügüsel bak ıyıtılar bağlar olur gümye hanaların isteye yapıp. Gördün iki tutakas toğuhan etteden tülüpönüne yapıp, onları yenkeleyen hegi tuz beyağı tritikten beri katı tüsep, onu batsa hakkı miye huruklar gıdın soru yarın. Күндүк рашлар бит үтүкке хәннән өстәдәгүл бу көргә тигәр гүрүсү гүрү, җукуска көрәк колыкта бер мәки хагысчас буллам, беге олык көгәр берине үтә олыр бут, бу хәпилгә сылгы кыстыга ден теменнән кәпсәте хана тастаха олыр бут. Бирген беге Skype кәмәтнән аныгы үйәгә олыр буламмы, җукускаттан тутатна Жаңыл уһугар бар була дөһәбет. Сибәске беге кытта Жаңыл уһун баһлыга Гаврил Ильич Чириков кол бонор Ютуге хәннән Гаврил Ильич, хайда көстәбе дә хиллебет, себәс хайдай. Ютуге хәннән ютуге көстәп илләрәт. Тәбәт нәһә чүге. Күн бүген жаңгы сылгытын аксаны улус төрдүнән төһөнү биете, төһөтө тәләһенне акы төһөтө кәтәккә турары дигән ыйтыны бире. Бу 90-нчы Magnetik günler turgunan ikinci bekelge kestika hatta ikinci küs altonis hılgı kestantora ondan tüetten çalışı sütbe ağıha diye tüetten çebriyana ola da üstünce küs tüetten trenna kaysta olarak turas onna tüetten çattan odduğa bu bidilen ipılarga Onna atın körün kayıştılarla durarlar. Hep otun hılgı turuga kaydağı? Olsay turuga? Otun bu yılgı yıl büt sılgıga arı isim nağas bolla. Otun barı beler bir kuduk 19 hüdbe, hüdbe, hüdbe bir hıllar kıstıktara. Otun hayınlara 19 yıl, hüdbe yıl hayınlara Kur'an bolanlar sılgı Dağını ınakta süyüyüt itiger bu Cangulu var, Süddağ, Ulaqan Ustuklar gibi eskip bittire. No, behege Ülehet yonnağım olamıd, süyüyü daksın Açık bakabıd, bir keminen tutan durabıd. Olkın emanatın örsırlağı bulan büyütünen Bu sıllarga behege
Барын бир күн өтүп берген интерьерге бите жаңыттан ылгы ыламмын бем иттиетин япын хөптө деген мыны хоттон жон херге ылгыны төһө улары иннек практика төһөл бегай. Ник практикантан руку кемнерге хүддах дәлеете әлбәгәте олата кулбут билеген ылбат кыян кәлән ылбат болулара бие сүрін биришинетнен болан бу жаңылуа тей чыгытар болан онна ол биришинетнен кии тагүлетин кыйбаттар олен кыян ылбат атак сәңәрәтчи онна кулбур Jokuske gidiyen atılır, evetler bu transportla in atılır, kayıt bu günlere bollatan hamağa tıkılı aktarıbet. No, komo yuva yen bilgen, astomnum, plim, abinyen yere nöngüye, kendike gəm gələr bollar. İnnik, höp. Otton bu canı, borodı hılgıtın, targatıyga, kolubura tuğ, ör hatlar bağları deneydi. Otan bastatam turan bu terenne kayıştılar. Otan bazıları namastaldırgar ki kayıştıvatan ministristi ve tütten hüdde oluğun kömü körününne. Ulkına bana da bu kuruda hılgını telge deletiye beyege bu kendike gemlerge pilem kayıştıvanı şetimne aktik teriyenge üleni bıhan kebesip bitbolar. Onda bu hılgını da anatın da anı kıraştıvatın şüütün iterge karma boy bazı hoğa bolar. Ustu işi boy karma boy bazı hoğa bolar. Höp görülür iş. Mahtan abud. Bu iz bireyim bulan bugün bihinekte kolbos kolbanan hanağın ilesi bekker. Kündü görürse bide kurdu bihigi canı uluğun bahalıgın kütte skype'ına kolbanan sırı tıbıd. Görürse bu kütte her türlü pönden hanatı istebi tütüge hennen. Дорого? Чоколбор это дефенске биттел это. Жаңыга үйти бер аргымытын да? Во-во-во, осы бир да чыгы. Ау ты стеби, дайын стеби билгин. Харабын да. А, хаңар хаңар ото капсул робот деп ирге. Бенем аметке. Бүтүн Россияга алгы бүтөсүнөн эч нерсе да бүтөйүн. Бо чот бо бола. Мине прожисто чот эмне деген арага турар. Nerede otur? İti kömeyim onlara anaydan oğru otur otur. Bugün üzeri altın bu otur olsun. Çağına hılgı. Cebaltıra atı hınçan oğru okbut denir oğru buttura bulurun. Ondan da büyük gelen üstü hınçı lafına dıvıt diyen var ne nedir hınçı akta gidiyor öyle sultan üstü git. Mıydı bilir soruk bir çık var mı ki yer böyle ak. Doğa hiç anı da gidiyor üstü öyle doğru sultan gibi yer yok mutuş. Onun da spesialistler bağlar mıydı ki ulan hılgı hıt nukuvatı mesele bağrına. Hanatı servine bu durumda başlıyorlar ki her türlü zorlarında. İnne doğru yere var gidiyor kocaman. Bu mevette bakılar ki. Fakat asıl. Doğru bir yere sağlıyor da. Arı tanrı bana soracağım bu tüytör. Söp baktın abut. Kori doğa ingere. Tüti. Tegası misliyesi bu liniyetinden de hep mana yapacağım kuduk. Terillah kayıştı olalılar. İti olağına Tegası misliyesi de Sağır Respublik gene onda Rusya dedi Kaysi Ministresi ve Sağılaşı Yeti Eserler. Onda bu olan ekinler tuhaf kaçı görürler bu lacı üyüp. Onda indikata tururlar. Onda bu olan terille Kaysi'ları kayılır. Tururlar. Dağılır. Canı ekinler ahbatlar. Bugün bir indik bir yere bulak bitti. Subsidiyonu. Höp Mahtal. WhatsApp'ı var. Veterinerin huluspa öttüne öttüne meygüsel bağıtılar bağlılar. Harganan bir turuğunda ayıgın istiyeti bit. Tuğuk diyen, kolubura bu ehegi bu departamentin öttüne kolubura tuğuk hanı gular yılları hana adı istiyeti tuğuk sayın bu kılgı kıstıkın tuğuna. Otan kıstıkı kire kendine bu республика ördüğünün iki ırıga ne baga poğuşuna puğunlar dağı dibit. Ondan bu anı bire kihe kutallah leptospiroz eti Nikolaya pidin kurduk. Ол боллагана Ленскайга оны усалданга билетен биде, оны сальмонеллёзный аборт кабыл ден. Эти 2 районга үһә билүгәнне билүгә алды. Төтүп он
itinlik ona iki kayıs kanan bihge respublika dünyadan eder komiyan olur ot oltuğu hılgı gıcıbıta onda bile hoğuk bulutu hüte ehine diyen. Onun için bile mağana mey boplosta kirbitlere diyetinlik kabanlar. Onda kol bir altı on bir hığına ete ırıttan nişasın suçay diyen. Ola da travma eginin olayın bulan ete o bastu giyen barboları buguçulak. Onda ete barata municipalitetke berilio polantine municipalinete liler etine çöydük bahar sıktırına da. Onunla ikkihinden bile hılgı hoğuk boluta hütahine egin denge etinine bihge o travyoş egin den hiyişnikler egin kendilerine hayatak bütüne uga tüheyenler egin eti ağıhon bir hıyanan olur. Onunla ağıta bile ol ölehüne bolana ol alimentarını istesine egin den eti kisirler. Olihim bolanı kolubur eti eter ona yitir baprostalara otun bile hün höptü beher kurduk. Keten kurduk. Manlık diyen var. Bu ubahalar oçuk usturgar askariyda diyendi hep tüketimde. Beğe di iti gilisti siyemete pakravi baran etiger targamatın bığırın etin sikedi silbit kuttala hoğtu ki hiyeha diyen. İki bilgin epitim kurduk ki hiyeha kuttala hoğna kuttala hoğ gırılar bağlar hep. Onda yese kolaba leptospiroz ki hiyeha der onda ölür duvallağına kolaba oytinlik askariyda tomut bığırı hirge kuttala hoğ. Onda ki ubahanı ölürüyor, onu tuttuğu kendine eti etilli bit yön tüherer emtere tutunla katton eti hoğ bolar. Kanın organların etin absimininiye askaridemi absledvenyen orbuttar duyden. Kanıgar kini hoğ bolar bolar. Kini imenna eti özgür here eti kişeçnik. Ağız. Üyene köyüre onunla bar bolar. Sılgını kahan çiptiller ınak suyuhu çipten bitleri diye bitir. İki hürbe halaka bu tığa hastalığının liniyatından 30 milyon körüldü bide. Ondan aukcion tümügar bolanı 12 milyon eti bir çiptar alatı. Çiptar bir kalar olayın bolanı sühü toğuan hette barıhına çiptan bide. Ondan olgan bana hem bir kine hılgı bir töbüğü kine tığından toğada bidde verirler. Ondan bolanı bile ölürlü bide hem bolanı ol çiğbi kisten hüsten uja tuttu vakkın. Olayın bolanı hılgı kalan kalbıda tam bile kıratık finansiyerle negen huoq innegana nete bilegen ölürlü büt en tuttu büt en tuaqtarına geta altı onara birgen ınaq sühü çiptanan turar. Ağılın Rek Agra den Rusiyerden bar informasyonu slujbağa giren turar sistemağa. Beterdenden usluğundan tuhamapıt da sılayı hılgıta bütün ayıttan ediney usluğa karçıdan gördüyüller. Ol tühürün nağı kühün üyen tüheri tiger emi beye bit atılhan turu but turu rabut diye bitir. Aha. Rusiyer dünen ılınıllı bit normativlarga olağıran behege Respublika dünene 35 merapriyatiyaları gozadanya bıhıtınan behege boskong rabut hep. Onda ki kiha kutallah gırılar ki Sibirska yazla, beşinstva eti leptospiroz kutluk bıhılarga onna çinçiye henerge boskong hullalar hep. Ondan o eti gırılardan tahınan üsü bile платные ветеринарные услуги ян бар. Нече ол он неке этер гөн түһәрәһә нече платный услуга булан, атта белә качлак булды гаде. Ол генте о нәһлене оны гырыр катар. Уанна Сибир бапроһа тохтенте а оны идина игенден вахап итинде булан прискуран оттен идина республика дөнән һәп о гынан бара ман нече агая кулус кетенек идина иден килер радио тор оно бе сөпсөп бит оно кас видео улус кебетен прискурана бар оно бехине кытта биле согласование гыталдар оно бе бегер кетебит онда хылай кине биле министерство экономики тахарар индекс дефлятор ден бар олондо биле төгүлленер онда олондо кеде үрдүр 4.7-те 5.1 инде кудук bir hanga ere togullanır. Tühü tığtağı böre bu hılgını tardarı. İki statistika tuğu kapsi. Statistika eterinden iki behege tinne zatravlina hiçnika medyen kidleren olur. İtinde bollağına olonno behen bir hın kurduk iki süppüt tövetten iki olonno tübe herkini. Ona bayıl utanula denge bar, ete kıstıkı kiren baran bulandı. Ağız bir hıyan etinde Respublika dünen utanula denge kesen olur. Etinde kayıllar de kola bura, enge hatlamatın tuğuk hılgıhtar hat rorsalar den bar de. Aha, enge kayda gay. Sat rorsu tuğuratan bılırın, Tegası Ministeriyeti
были Андрей Владимирович Тарасенко, у меня был бы то бы ХГТГ са курю хаген, но была она парадисвата там туха. Россия, тугар министерство, министерство дел, сурук бы то, он бы то, он на волна кинер была отказ ставутра, то беги, он может бы то, разгвардия кинеген. Разговариваем я группа бута, разговариваем мы каста утра, она то ты хас министерстве бута российские инициативы латин девять утра, а то пока это или ворот утра, то пока вот это то какие то кто день какой напас. Короче, мы купили арбиха, и перегода хорошо, ты стебет видео где нен? Алло. Здорово, стебет. А, благодарю, сейчас малая скребень. Tabarusun ni kalau bina kurang dari win, toh tu ambastan istri jiske monyaka, bigulun monyak taruh pun di bola panas jiske, itu kalau jam berhidnan, tuh tengah. Unna bila na ni kalau siapa jiske bawa proses bekerja malam beri mohonan biri itu pun, hamai kalau ni jepin. Ya kalau susulan jubilee betul, aturan toha Moskva var ne hebiçem bolar. Onu bu köyde bunu hadde ara her gün hatay işiyordu da o tuğu da o tonzi tuğudan ne var ne helle. Greci yen ki vallana karantina işi kamsı görüyor kambata da kem var bakiye mu bu da tam barajı mu bu da tam makarap ki gelin barajı mu bu da ota ki merkezke diye mu bu da tam meydanlarına diye mu bu da tam andırdı da tok ayak uduk. Oto bir bu şahalar iki gibi bizi köyün übülerle köye karahol koydu bize de. En ne kadar ki tüm peyiz otun kirebaşı hapkın kurduk. Tu nahara oskuru tuttan batar gün otun. Bir ayanın kaderimi uyumakın da kaydağıydı da. Ne kadar ki tüm peyiz onu hep beklerle koydu. Bir iki ayanı uyunan kuruyorlar. Kaydağ hılgılak baydağ yatın tüm peyiz günen onu çönenler gildiğinde gibi. Sakalı tuğunan. Sakalı bu şeyine. Evet, o türlü ne gildi o türlü orada kuna. Onu bildi. Mahtan abur. Valla tırgıtta bir isim hastaya cevap bud. Bileyen kaçından lakan kırın çıktıra bu. Kamele hadar aldılar. Ondan dedinlik ki kaç yattığından kimler lakan kırın çıktıra bu. Ayağından iyiler, bara iyiler attın. Tövbe yıllarından. Onun için kaydak bulun yeri bildi. Ondan attılar etengeler. Onu evet evinde bir evi girinlerde sloşba ötütten etinlemeye bevit kollegalar bıtır uhuru kuryeni evet İrkutsk obası katildiler bilen bu Krasnoyarsk'a git yerine bevit ötütten emeye bile attara olbu bolar tügenigat bile don kömülüğün yerine bilendik. Kuryeni evet kanat yiyelerinden. Oçudur kanat yiyelerinden bitir derdinde departamentinde barı köreşte olur. Uhuru kuryeni evet. Beylere de takallar ona bir emeğini kuryeni evet. Vladimir Piyodrov diyen preprenimatel var ol ki Ulaqanda kömülü ötüren ya. Görüşte. Kaçına. Onu da kömülü ötüren bak. Tekas Ministerisi de meneti Tuhtak Üniversitette gayn sütü tırgıymı huru kuruyor. Onu da atlar editoralların kunduk. Ote hınyaları ergen. Onu da Tuhtak kömü var. Onu da bulla hadi. Hıp, kuruyacım kütler. İstemi duyuyor gehenden. Olu. Arıman. Dur abo. Olu yehüger. Bu kiye bettiğe nadılak kesetiğini tahardır. Bu uzundan sandaman yakına. Ya uputta sılgıttan bu proz. Sılgılamadım altta sılgılma. Eder sılgıpın. Sen sahra nerebi. Bir bet kırbet elbek. Ona yedikkiler dağı. Ya kütüt. Üstüyet kütüt kallan turar, dosta ahırlar. Ona oğlanın bir kallar, doktan boluydu. Ama ulağan yürümteler. Onu kelbetlerin ahatabın ondan vurduk tuğun, semelivin. Söp toy itecek. Ama bir bar. Yanına ulkanan cartan acanlar bu, hep ilgi egin toyallar. Ubağını siyemen değiller. Ubağını siyen siyen. Buyurun da şiir. Onu buyurun göre niye kuttallakken? Onu hem de tuhaf ki hani gönü. Kıcı onu kuttallak buludu.
tonu fiilbet maktab. Handa bana rastıma ketehan tur Nikolaj Korid dokara. Tonu hılgeten hikay etinde birinde hikay diyor kutlu vakti yani bugün. Etkinde kanıgar hıdda küste attıklar varlar. Darze tüm dostları hani dostyan ürünü pişkay da takına da kanı yüz kaybettiğinde tanıdı. Ondan cehola bur onu küste zaşitine tuhaf takını. Bu kanıgar. Onun hikaye dihir olarak kutlu oldu. Yani. Anne te körüyüş diye çağır. Ondan körüyüş diye çağır olu. Hayda ne ahıtıran tuhaftılar mı bittim? Dirişinden ve o altta neyin tuhaftaçı, avuçta olaçı. Ondan şey dükkanı da oğlu vakti yapacak yine. Olur bir yakın bir de oğlu antakastağına teptere neyin oğlu açılar. Evet, öyle rakan kıstık oğlu vakti yapacak. Ahı turan cevap etme. Bağır istek ne görüyor bağır bulunca. Analiz tatın nerede? Analiz tatın nerede kendi? Yaşkaran. Kırı açıp kütere istebit. Üdü gehenden. Alo. Aa hangar dur abi? Hangarımın da. Aha istebit. Ve programda ite Nikolay Timati işte. Kendi te sokos paldiyem kongunlamat yonu kendi ite etüre bitti. İte kadarda. Hep. Mano usaldanga Mürebiyaya arıyor bir ki saat ette bütün bahar neydir, ümçesler kalanlar ıstırahta mı dediler. O çöptü sihadi. İti ki yine hayırlar hatta da ötürü. Ota bir ıstırahtan kuttan bapıt. Istırahta ataktan sırapıtın tedibit. O gama ulaqan bir yaka orası kutu o ıstırahat. Ondan ötte ve takmını söz ulaqan orası kutu var arvallahı. O deyin ıstıraftan kuttan bakka ıstırafı tölü tölü öttü bit. Tübes takpıtına ıstırafı tölü bit. Oğulunma yılı teribetler, glavnaya ondan üçüge. Kuvakta bahar yüp bakkı, devlet kontrollerini öttü bit. Oluyen onukinler oğulunma yılı teriyerkı bıraktıra hoğ. Gönleri otut tığınca engin kuddu ıstıraftıydılar. Onu bir hit ödü bit. Kardak kemge. Otu inye kulubra etin tergillerdi. İnye kardak kemge ne көңүлленер кадар уларды келдирер ген министрсө түтөн тоону камсагын бар болду. Кандай айнек? Ото министрсө түтөн 2019 жылга наукага билим жинчелдирин туунан тух госконтракт түшөсүлдү бит айтты. Эти хасыптын научный жетчер институтун кытта. 6 миллион нах. Онун 19 жылдан берди ажалдар. Билим 2 жыл калды. Ол тагыстаган оттан Tugu Arasiya'ya taksan ondan cekepsediğin canını bıraktı. Ben bileyim Tugu da o hıcağın kıyan kömüskaya pulancı. Çinçi yiyin adı. Hep. Nikaltin Fevş, en bütün iliger iki nikahat odan geldi. Bu tuğundan çoğu bu adı kepsere. Tabu, Miyakaman'ı bu tuğuk tahtın. Tuğuk Bu kömür tetirat tahpın. Bu bunların da toğun tüyü sılttan öyle değil. Onu bunlar başka ağız hırın alın etabın. O hırın alttan ben hümetim anlayan hırından hıcabın. Kola bu toğun tüyü sılttan kas bir duvamı yetin ağatın. Kahan teravetin bu bartın. Bana sürüyen yavet. Hep de bu hırıyan yavet. Gün bugün yavet kola bu cebartı bu yeti ağatı vurdular. Anı bunların da bana bir var. Kola bu. Emiyeti toğun tüyü sılttan bartın hağalamıta. Togun tüyüsüllahtan tühü ubağını ölür büppün, tühü bir niye tuğu pidem hılgatı lafını manlık tühü yoruyor manlık geldi ha. Bu togun tüyüsüllahtan 13 lira bir lafın biliyorum bollağına bu bir maksana 200 diyordun iki bol bu tuğunu bollu bu tühü ubağını ölür büppün diyemin tuğuk kolu bur ebeni evin hıllaksın ha. Tığınca 700 diyordun bir subağını жоңа хепте деппин олар анда 102 биени 362 билген кылакпын 312 оны боллагына билем продажа 500 сүй балта гына талап деппин олата 33 сылгын мен атлас бит оман түгөм 2 тынчы 705 бул болата 19 тогул гүн элдеп күттүк оны кала бурмандык хуриян истек гына токтона ашуга Onda vallaha man daha mı şu gibi derim şu gibi şu gibi derim. Hem ya kanlıga tilga bara var tamam da horullah eder. Onu kodum da bu sıra nisa kanlık barından. Bu ihinata var ondan bulanılan
harazı koruyor. Kolu var. Gün ubaharak sitin sana üç gün bir gün var. Sinir kötü tutacağı bakın. Ama o yüzden ta adında batır gibi bir ubaharak yitiye kalanlar. Onu kabına nadalak. Onu kursun bana uktacağı ben. Tuğame bu prosesi kata bana yüten. Ki var sınır süs keyin oyta evet. Onu kullar. Onu nar onu sorunu hırtakına nahatu halaktin. Toki dünatta. Ya. Saka halgıtın iyiti diyen bu. Kinigan. Ахалгытын итиден бу керин бу бите кенем төкүнө таарын турабын. Аны кергер нулине Николаевна бүгүн комада меткенде хидда хуруксук ке кени башаттан хуруян бишиян редакциялар. Бу кени күнсүн код бите. Манда чокола бур гыттар дан кайгырлар билдилер. Онда мактаналлар хатта онда манда чокола бур ток бар 5 чокол ойбу партаманы хурдуладжар. Онда тобу кыстыкка сыгынак деп манда чокола бур Tuh, öyle hıllağı öyle var tabi bu kalendarını bulanmak bu sefti. Bu kim o ruhtağı, kanlık çığırlığa tuh öyle var ara. Bu bir sıstırın üstü doğru bu var tuh ortalığa. Hemen o kadar bana öyle diye bir sefti. Kıstık yine de. Kıstık da bulun, hayırlık da bulun. Var da kas gününden kanlık kemge. Tuh öyle o hıllağı. Var da kime piyet yaktağı, tuh hıllı değil yaktağı hemen de var tuh ortalığa. Onun bu kiniyeni kolabor bu ülenen bu tugunan bulan ula tak ehya kamiye hidda üle gaytari lak bulu diyan diyan onu bir bu bebe topu pututtan oran mumanlık bulan nağını diye bir sattı. Onu bir naha nağdala. Onu manna pliminno üle kajda gıtıllara plim ılgını plim atırı pliminno biyeni kajda gıtıllara gen barta. Manna Tuhta. Hep muhtemelen ne kalacak? Görüşçü bir kütler istemedi. Betül Gönlük. Dorabo. Dorabolarım. Min manu bu proska değildi. Çorapçıdan araya bin. Onu çağınay canlar bud. Bu yıl bula bazı tutarı gına bud. Hep. Onu tohkama bari. Ona kriterin kantan bile kusabı. Daha da için hatır diyen boluk tağı. Ona kasıl gılağı bu diyen görürler du. Aha, sep ayda tibit qori duqaringni. Atinni chan mana butun quduq chaniga qurilibat. Unda kriteriya bo'ldi hubi bes tibitdan yuha bo'ldiqta. Unda ti tehara xatari injam bo'pata xati banni sistema unda tehna bag'laqinda bag'lana bag' bo'lar. Ege agrostrapta agrandar gin osana ki nakı tıhtırın evi. Tuğ kaç astar bağları. Agrostrapta çünkü kıt tıhtırın çöp. Dinle bulağına çağınayının kıt tıhtırın hep. Onu ılıp tüğün yer ki ne tuğ kristiyanski tuğ bağını kaçtı olur. Ilıp tüğün yer. Çağınayının kıt tıhtırın bırak. Tuğ on bürüğün beytin kaçıla bulutak. Onunla biznes proyeyin kümüşkü bilay. Hep onun kündü kuruluşlar bit agro startup ten bar te sihli ministerstvo saytından informasyon bulutlarına bulladı. Bir gün tabiri bitti müknere bet ağaya bilim halı bir iki yitini biren bihim kuruluşlar bit samay sürün ki halga bu tur kodular bu tenör tehün açacağı hil bit topsar iter salgılar bu çöl buluhtar diyen bu hanaların ülesteler onu Örtüyahın tuhunun mihnaları ihitti bit. Zabuy kemiger ubaha siz khanın iher kaydak pulu ihi kosep tudinini betürgünü koridu okara. Otun etinlik sahattan bilim anlık ne tradisyonu medicina diye bir kuduk bar. Onun eti anemiyanı emtirden, onun tuhu medicina tuhtiyan eterin bilbepin gınan bana tonluk tüganları istibitim. Kamil öhör değiller. Hep cek gündük araştırma kıtaşlarım ve yaka mahtanabın. Bugün gelen kıtını ıl bu kıtıgar. Kıstık etenge ahargar bağırık ka. Unuttuğun bağır kalagar bağırta etenge baharından ihelder gər. Nikolay Tefeyevich ayı kattın bir bu donor diyen ıttın dihi gibiler ister bazı bir ünlü haydini bağırta denge bular gər. Gündük araştırma bir sergen körbük tör mahtanabı. Sıtan olur on kalmağın sılbır gatı kılcın gülümüne hevyörü kötü melci oluq yöğüger bulun. Cepir gün ki hekor şöğbüt etenge bulun kör şöğbüt.